Sa karahayan kan kagabsan, tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo, pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige tabi. Diretso na kita. Tingog kan banwaan na po. Ngunya na Biyernes 13. Ako po si Pio Fernandez tabi ano man nakasiributan, mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Ipadagos lang niya to ang panarig sa mahal amang Diyos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo tabi. Ngunyan, programa ng Tingog kan Banwaan kasabay ang bilog na tropa. Ecstasy. Sa pangarang kang bilog na puwersa, ako po si Pio Fernandez. Good morning Philippines, albay, asin sa bilog na Kabikulan. Imaging sunasaluwas po kan sa tuyang Rion 5 na pinag-abot kan broadcast. Ibaging sunasa manlain-lain na parte po kan Pilipinas. Standby muna tabi, all units, diretso na kita ho, alas 9:14 na bagatabi, Biyernes ngunyan. Viva Señor Santo Cristo! Standby muna all units, not unless na flash report iyan. Tama ko kita ning precious time sa satuyang Provincial Engineer, Sir Dante Baclao. Engineer Dante, sir, good morning tabi. Si Pio po, kan DCGB. Good morning, Pio, asin sa mga taga-Antabay. Opo, napaapod tabi kami ta dakol naan na halang kaunaan curiosity. Anong status na po physicalmente kung pwede na mag-operate or kung dai pa, medyo nakakaulang pa sa pag-operar kang ining provincial hospital niya to, duman baga sa Ligaw, over? Ang physical accomplishment tabi kan JBDAP, ang halos mga 90% siguro ang physical accomplishment, and naghalat na lang katapiyo kay itong Aleco, connection sa Aleco para partial operation na makapag-operate na kan ibang parte kan hospital. Opo. Sir Engineer tabi, naunambitan mo halos 90% na mahigit na physically complete. May nakapagpaabot po ng impormasyon na garisuduang iskalon, iyao na gabos sa mga pasilidades tabi, medical, mga beds tabi, over? Itong duwang iskalon tabi, Pio, kung nen kaso matakod na ilaw sa Aleco, pwede na itong mag-operate gayod. May mga kuha naman kita duman, may mga pasilidades naman. So, yan na lang po ang pigahalat. Pirang iskalon po ito tabi palan, sir, as a backgrounder giraray po? Ang apat na iskalon tabi ito, na kuyan. So far, ito bagang pigtatapos pa. So sa itaas nga ni halos tapos naman ito. Almost 90% na. Ang mga pigigibon na lang duman, itong sa water supply, na continuous man ang pagtrabaho, and pighalat na lang tabi. So, kuryente, hali sa Aleco. Opo, tabi. Now, itong sa second floor, although bako na siguro tabi manindo sakop itong sa mga ekipahes, sa provincial health net. Pero igwa na po ito ning laog duman na mga beds, mga medical equipments inisali tabi? So, pagbisita mi duman, Pio, ang day pa man duman, so kuyan. Pero, ang naram ko na may mga nag-deliver na duman na kaitong mga equipment. Ayun po. Okay, now ini po, we go na duman sa kuryente. Bali iyon na sana po ang parang major setback yung kuryente tabi, engineer? Ayun tabi, Pio, ang kuya na lang, kaya lang base sa information from Aleco, they good masusustiniran sa pangangaipokan na JBDAP kung talagang mag-full operation. Kasi kuyan, sa ngunyan gayod, nasa critical na ang loading ninda. Kung babiyoon nindaan kung duman sa JBDAP ang pangangaipo, kung tataparan, delikado man gayod na day talaga makakaya, baka pumutok na. So,
mga kuan duman sa kuryente. So mga transformers. Opo. Opo, gustong sabihon tabi Engineer Dante po halang ka ang kaipuhan na voltahe kan kabilugan kan ospital na iyan kasabay na so paggamit kan mga ekipahe salang ka na maraing kaipuhan na voltahe. Iyo tabi Pio, base duman sa sa impormasyon ali duman sa samuyang electrical engineer ang nag-aasikaso kay itong proyekto. Ang kay punta duman mga more than 1 megawatt siguro aro kayan. Now may naunang bitang ka na kwan dai kakayanon kan alay ko initialmente. So ano po ang kunya naisip na posibleng solusyon for it to suffice na mas maresolberan ang problema tabi? Ang impormasyon sa Aleco siguro makakagsinta dyan mga siguro hanggang 75 kVA lang, tulong 75 kVA lang ang pwede nindang i-supply dyan. Tang ninda man ma-dilute itong kuya ninda, itong load baga ninda. Tas ang ngunyan nga nida nasa critical ng sitwasyon. Ay, opo, okay. Now, any plans tabi? Ang iba baga tabi engineer na darakulaon digding establishmento, be it private or public, minatap direktamente sa linya kang National Grid Corporation of the Philippines. Now, kung arugan ang informasyon coming from Aleco na daikayang supplyan iyan na JB DAF, any plans po na mag-direct tap tabi ang JB DAF sa NGCP? Most probably, iyo tabi iyan nan mangyayari. Ma-direkta duman sa NGCP, aning ma-minimize o kung mawaraan mga kakulangan sa kuryente kay po ang hospital. Lalo hospital baga po yan. Iyo nga ni difficile kung makukompromitir ang stable na supply kan kuryente lalo na sa pang-ipo medical so mga operasyon yan tabi engineer ano po? Iyo po tabi Pio and siguro po so ngunyan na malawag na administrasyon tututukan tabi yan kay Maray. Nasa kuan baga health baga kuan yan sa man yan sa prioridad sa tuyang maabot na administrasyon. Iyo tabi engineer ano po so any timeline na kamo tabi may pinag-fix tabi nyo parang target na ma-operate na yan tabi na hospital na yan? Ang iyon lang po iyon pigalata. So kung ano man po ang maging resulta kaining ang gigibo na energization na kan Aleco maski nga ni parte lang kan hospital kan JBDAP. Siguro po yan ang mahihiling ta dyan kung pwede tanang i-operate yan na hospital. Depende naman siguro yan sa induman na provincial health officer dyan. So assessment and kan DOH tabi. Ano po engineer? Iyo tabi Pio. O sige. Salamat nin Marhay tabi sa oras sa informasyon. Mabuhay po kamo sir tabi. Salamat man tabi Pio and Diyos magbantay. Thank you so much mga tugang si Provincial Engineer Dante Baclao. Inapodan niya to gulpi na talaga man po ang naghahapot what will happen na dyan sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital kaya nga ni baga JB DAF Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital dyan yan makukuha po sa Ligaw dakulao na edifisyo iyan tabi pinagbudgetan past administrations patabi ngunya nahiling kaya yung physical stature sana day pa nasasabutan na when will it operate. So ang sabi baga ni Provincial Engineer Dante Baclao tasinda ang salado kan construction physicalmente lampas 90% na ang completion kayan physical works and yung duwang eskalon halos iyon na ito ang tapos na duwa na lang na eskalon an may diit pang kumbaga kuti-kuti na sana. But the problem is may major setback ining Aleco ta dai kakayanon so demand kan kuryente once na iyan po tabi i-operate na kaya may mga opsyon pwedeng itong suduang eskalon mo na if ever matakudan ng kuryente and another option is itong supag-tap
direktamente baga padingnal sa kwan sa National Grid Corporation of the Philippines. Arog baga kan pag mga big loads ining SM, ining Gaisano, Ayala, to name a few, ang aram takaiyan, direkta ang tapping kaan sa National Grid Corporation of the Philippines for it to have a sustained stable supply ning kuryente. Because ining sa JBDAF, critical ang kuryente po ang supply ning kuryente. Dahil mapupwedeng nag-fluctuate iyan, budo dahil mapupwedeng sukabilugan kan fasilidad dahil po ning supply ning kuryente because ay kaipuhan bagaan sa operating room sana dipisil kung hihiwaon ka na padingnal kaso scalpel nag-brown out is Mario Joseph na nag-operate dyan sa operating room. So iyan tabi pinaghihinguha na so mga option na yan dyan po sa Kapitolyo Provincial na maariglar na yan. For those who are asking iba kagduro na kulang ngayang proyekto garo day naghihiro day napapakinabangan iyan po tabian kung estado na at least na ipasabutan na po sa mga paraan tabay ngunya na pagkaaga po sa programa ng Tingog Kanbanwaan. Ayan po, dakulaon niyan kung ginatos na bed capacity po yan, pinag-conceptualize iyan, panahon pa ka ito ni dating Governor Al Francis Bichara. And it will cater, bako lang digdi sa Albay, yung mga pasyente sa Albay, kundi neighboring provinces and most probably baka Visayas area pa sa Kubun ka iyan. Kaya bako basta-basta dakulaonon baga ito pading nahiling mo na ito duman sa Ligaw ay talagang bako basta-basta. So yan po tabi ang manungod dyan sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital. May mga ekipahes na daw duman tabi na nakamuntar pero siyempre bako pa yan masyadong kompleto iba'y duwang iskalon pa nga na mandiit-diit na lang na pinag-aasikaso maray na aga tabi kay Sir Kuing Kapwad Luis Espejo. Maray na aga tabi Kapwad ini si dabes man ini si Kap na Kuing. Yung mga koneksyon na konektar ka pa ding Wi-Fi, sinasabi ko sa iyo. Hanapon mo lang Kuing Espejo si Kap Luis Espejo. Amigo ta yan. Ay na converge na yan diyan tabi, buda iba pa. Diyan lang tabi kay Kuing Espejo. Tabi? Maraynaga tabi Kapwad Kuing Espejo. Sa luwas tabi ang News Team and Mega Force Patrol si pading Jimmy Ansamuyang Chief Reporter, kumpadreng Jomar Bian pading Alarmario, Joshua Bino, Angel Mustasa, Karen Nicole Ala, Manibela Henry Mata, Master Control pading Nalbaldo, kan Jigs Baldo Welding Shop dyan po sa Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo, Quasay Paris. Viva Senyor Santo Cristo! And siyempre Santo Cristo man, Sitio Santo Cristo dyan sa Barangay San Roque, Candaraga. Salamat lamang tabi kay Senyor Santo Cristo. Sa newsroom, yaon dyan, News Director Mardela Anangingenot, the man with an eagle eye pag-abot po sa Bareta, lokal, national, international. Pinagsusumada tarabang-tabang sinda Jen Matthew Baliran, Madam Sha Leron, si Nicole and Gloriani, and siyempre Jimos Barrios. Si sumada din dayan ng mga istorya pangyari lokal, national, international. Nagakabara sa nindo dyan sa samuyang social media news portal, ang DCGB News Online, pati naman po sa mga major news as in news breaks digdi po sa DCGB. Sa IT may broadcast man kita worldwide netwide, Jerome Nico Martinez. Bago kita tabi mag time check pading may pinagtututukan kita international development ini po sana dai maglala ining gera sa pag-ultanan na tabi padingnal kan Iran dispues Israel. Nagkaigwa na ning preemptive strikes yung Israel sa mga pinpointed
na establishments na pinagagamit kan kalaban kan Israel, particular ning mga Hezbollah. And siyempre so Iran nadadamay na tabi. Pagkatapos ining Iran naghahanda na sa retaliatory measures, mabalos. And so Israel, tabi, nagdeklarar na ng state of emergency preparedness. Sa Medio Oriente tabi ini, this is something na sa tuyang imo-monitor. So Iran, nag-warning man ngani, before ini nangyari, so Iran, nag-warning man sa Estados Unidos de America. Pagkamungaya, nag-atake man digdi sa mo, tatargeton mi man ngaya, an sa indong mga base militar sa Medio Oriente, referring to Estados Unidos de America. Pero bago iyan naggaybo ang Estados Unidos de America, so Israel na una nagkaigwaning preemptive strike. E naramtaman sa nabaga na ang Israel sagkod Estados Unidos de America padingnal, ironclad ang pagkainamiguhan kaiyan. Gabos, ekonomiya, siyensya, teknolohiya, lalo na pag-abot sa aspeto militar. Kaya antabayan ang tapuan, ining very delicate na sitwasyon po dyan sa Medio Oriente involving mayormente ining Iran dispress ang Israel. Tinira na po kan Israel precision bombing kumbaga sa mga establishments duman na pigagamit militarily against Israel. Nagdeklara naman tabi sa Israel nin state of preparedness and emergency in relasyon man sa very imminent da tabi halangkaw na posibilidad na pagbalos retaliatory attack kang Iran. These countries are both nuclear capable countries. And gabos ining nasyones na ini, ang duwang nasyones na ini, puro nasa extreme ends kan alyansa kan nasyones sa kinakban. Ining Iran, ang mga kaapil ka ini so mga darakulaon man na nasyones na of equally capable, nuclear pa, di ba? Nuclear capable countries. Russia, ining Iraq, sarabay-sabay sinda, basta yan, biyo man yan, North Korea, arapil-apil man sinda tabi, and siyempre so Israel, so nasyones aliados maninda, Estados Unidos de America tabi, and so iba pa, mga kaalyado maninda. So, hihilingon ta po yan, we will be having a close monitoring and ma-update po kita sa Indo ang DCGB sa mga nangyayari yan dyan po sa Medio Oriente. Tabi maray na aga kay Sir Jason Gomez Puyo II. Yan, Sir Ato Lim, maray na aga man tabi. Sir Ato, kumusta ka na po Sir Ato? Dyan sa Petron Tap Gas Gasul, dyan sa Daraga. The best man kamutabi dyan, Petron Tap Gas Gasul. Keep on listening tabi and thank you so much. Maray na aga. Siyempre, ito yung mga paradagog bandyan sa Saudan Kandaraga. Maray na aga po sa Indo. Ay, bago kita mag-station break, ito yung listener ta dyan sa Daraga. Tamabuelo man dyan si Padingnal kan mga kwanta. Hanap buhay. Ito, mga paradangog ta daw ini. Sabi kan sa tuya dyan ng mga amigas sa Sterling Bank, sa Sterling Bank, paradangog ta dyan sa Maruroy, si Sir Glenn Altavano. Yan, Sir Glenn Altavano, dyan sa Maruroy, Kandaraga. Good morning tabi sa imo. Hali yan sa imong pretty daughter, Shane Altavano. Talaga naman kan ining Sterling Bank, dyan sa Alternate Road. Tabi sa may atubangan sa nakan PhilHealth Region 5. Kasabay man dyan si Pamela K. G. Garing. Pretty girl from Sterling. Yan. Good morning.
Pamela K. G. Garing, and Madam pretty daughter Shane Altavano, and ang daughter ni Sir Glenn Altavano dyan sa Maroroy, Candaraga. Oras Pilipinas, alas 9:33. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, Mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Nakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24. Masiram, manatok, marang! Mabuhay! Yan po ang sa inyong lingkod, Mayor Caloy Baldo, Sampanwang, Kamalig. Igimbitaran kamong makilisad, magintra, kinamagugma sa selebrasyon sa Pinangat Festival 2025. Igibuon po on June 10, Sundo, June 24. Hindi ta po pagpalampasan ang mga makulor, kinamagmang aktibidad, arugning, utyanang kamalig, adornong kamalignan, tigsik, bawit-dawit, sports activities, barailihan, karantahan, religious talk, job fair, kadiwa ng Pangulo, Otot Trade Fair, kinadakulpang iba. Pinangat, festival na! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB.
Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Mabuhay ang Pinangat Festival dyan po sa Kamalig sa panginut ni Alcalde Caloy Baldo and Vice Mayor Ding Baldo kasabay ang bilog na konseho asin an bilog na kumandansya kan lokal na gobyerno kan Kamalig and the people of Kamalig. Mabuhay kamo dyan ha. O yung kekoys dyan sa kuha naman, maray na aga, dyan sa compound ni Senyor San Juan. Yun, ang mahal na patron kan Kamalig. Siyempre, mahal na patron man kang Tabaco City, Senyor San Juan, budakan sa kuyang lupang tinubuan dyan sa Karamuran, Catanduanes. Kumusta ka mo tabi dyan, Kising and mga paraan tabay sa Karamuran, Catanduanes. Yan, good morning. And congratulations tabi sa estudyantes asin mga magurang, faculties and staff akan Ago Medical and Educational Center, AMEC BCCM, Ago Medical and Educational Center, Bicol Christian College of Medicine. 100% padingnal, board passers, dentistry licensure exam. Sugabos na nag-take na nag-graduar, sarong take sa napadingnal. 100% gabos pasado. And truly indeed, the home of, sabi na nga ni, passers and top-notchers sa medical courses, ang Ago Medical and Educational Center tabi yan. Congratulations sa estudyantes, parents, staff kan Ago Medical and Educational Center. Hiring palansinda, may pinagpaabot sa akong informasyon si Papa Mike na Delaramahay na ito. Makatabang kita dyan sa kuan sa naghahanap ning trabaho. Yan. Ito. Yan. Naghahanap sinda, hiring ning Student Affairs Officer, at least bachelor's degree. Yan, dahil lang ibinugta kung anong degree course ang tinapusan. Student Affairs Officer, hiring an AMEC BCCM, and sarong licensed guidance counselor. Yan tabi ha, sarong licensed guidance counselor, and then sarong Student Affairs Officer, bachelor's degree. So sabihin college graduate lamang. Isumitir ang sa indong application kay Dr. Lita F. Ago, President kan AMEC BCCM, Rizal Street, Pinarik, Legazpi City. Yan tabi ha. Yan. Trabaho. Hiring po ang AMEC BCCM mo yan. Student Affairs Officer, bachelor's degree ang minimum na requirement, and sarong licensed guidance counselor. Sumitir lang kamo kan sa idong application kay Dr. Lita F. Ago, President kan AMEC BCCM, dyan po sa Rizal Street, Pinarik, Legazpi City. Yan sa indang hospital, opisina tabi, sentrong-sentro, Albay District tabi. Sige, trabaho. And congratulations po, Giraray, sa mga magurang, estudyantes, faculty, staff, kan Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, sa College of Dentistry, 100% pasado gabos na nag-exam para po sa dentistry licensure exam. May mga istorya na kita dyan sa luwas. Aramong tadaw ang bitbit na informasyon ni Joshua Bino. DZGB On the Spot Report. Joshua, good morning. What's happening? Yes, good morning, Tabi Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Kawan talang nin situationer na mga parantabay gato. Ano yung ngunyan Sir Pio na DCGB News nakaantabay. Digdi Sir Pio sa Governor's Guest House ko na sa katalaan ang turnover asin ang paghuhuron ni Governor-elect Noel Rosal asin ni incumbent Governor Glenda Bungao asin nakatalaan man hampangon asin makahuron ni Governor-elect Noel Rosal ang mga department heads kan provincial government of Albay. Pasaro-saro pa lang tabi Sir Pio
na nag-aabot na nagkakapir ang mga department heads para sa aktibidad niya na pagkaga. And ang nahiling ka pa lang na nag-abot digdi si Dr. Pancho Melia sa Provincial Veterinary Office. As in, natanaw ko man sa bago, si Sir Daryl Buenconseo, ang Assistant Provincial Director Sir Pio kan Agriculture's Office kan probinsya. And so far, dahil pa man nag-aabot digdi si Governor-elect Noel Rosal and si Governor Bongao, and pinagalat-halat naman niya ni ini Sir Pio, taan pag-aarabot lang kaya ka na mga bisita, diretso na tulos tigli sa laog ka na Governor's Guest House and magin so media personal niya nito ni Sir Pio. Laon lang kita digdi sa luwas na initial na informasyon, kumbaga mag-uron ang duwang gobernador, and after ka na pag-uro ninda, makikihampang naman si Governor-elect Noel Rosal sa mga department heads na para dangugon man tabi Sir Pio. So kanya-kanyang report per department, and sa ngunyan ang sitwasyon luwas laog ang mga vehikulos digdi sa Governor's Guest House, pero tigalat naman ang presensya sa duwang gobernador, sarong outgoing, as in sarong incoming na gobernador kan probinsya kan Albay. So, iklarar talang tabi Joshua, nabako pa yan ang pagpaliskan renda di gobyerno. Kundi so pag turnover sa naman kan dokumentos tanganing paglaog man ni Governor-elect Noel Rosal, ipit-ipit niya dyan sa iyan ng bag ang gabos ng mga dokumentos per departments tanganing mapuna naman. So maidiretso, I should say, ang padalagan ka na lokal na gobyerno. Roger, pinagtabi, siyempre kumbaga at least bago man siya tukaw, kumbaga mapag-adala na sa mga kanya-kanyang reports studies sa Pio kada department na provincial government, pukuman sa menos mga sobra o duwang simana pa man bago ang official na pagpuon kan sa iyang termino bilang bagong gobernador kan Albay. So nahiling mo mga dignitaryos, so physicalmente mong nahiling si Dr. Pancho kan provincial veterinary, si Madam Che Ribeta. Di ko pa nahiling si Ma'am Che. Ang nahiling ko lang tabi Sir Pio, si Sir Daryl, so assistant sa agriculture. Assistant. And so far, yun po man sa natabi, Sir Pio, so nailing ka na nag-abot digdi ta sabi, taod-taod pa man ng mga alas 10, so pinagtalaan na oras para sa pag-ahuron. Okay, sige. Okay. So yan mo natabi, Sir Pio, na initial niya itong sitwasyon digdi sa Governor's Guest House. Babalik na taod-taod sa iba pang mga developments. Kaibahan ko digdi si Angel Mostaza and si Boy Mata sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Sa dagdag na istorya, hali dyan sa Governor's Guest House. Joshua Bino on the spot report. With Angel Mostaza and Boy sa Mobile. Padingnald, ano sa imong desisyon dyan? Sige, ipapasa ta kay Padingnald na tama bareta, dispes may mga hanap buhay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base,
ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpahayag ng pakikidumamay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa India matapos ang trahedyang nangyari sa Air India Flight AI-171 na nag-crash arani sa Ahmedabad, India. Lunad kang Air India passenger plane pasiring kota sa London ang nasa 242 na pasahero kang buminagsak sa norte-weste kang syudad nagkapirang minuto matapos mag-take off. Sigon kay Presidente Marcos, ikinamundo ning marhay ka mga Pilipino ang nangyaring trahedya asin kaibahan kang India asin ni Prime Minister Narendra Modi ang nasyon sa oras na inining pagmundo. Ipinaabot man kang presidente ang udok na puso o udok sa puso na pakikidumamay asin pangadi kang Pilipinas para sa mga nawalat na pamilya kang biktima ng trahedya. Nagalaom naman si PBBM na masirbing giya ang padagos na investigasyon sa trahedya tanganing mataawaning linaw ang mga nabayaan na pamilya. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Padingnald. Buwalta na kita sa programa. Ngunya na pagka aga nyan. Di sabit na nga ni Kasubaga itong suduman sa Medyo Oriente. Very delicate po yan. Delicate na maray. Kumbaga, mapasao na kung ano. May kinaraman po sa regional peace and stability and baging sa world stability. Expect ang primerong makiirad ka ini is oil prices. With these tensions na halangkaw ng marhay sa Medyo Oriente, expect anytime ang international na merkado sa petrolyo igwatulos anin efekto. We brace for more. And Dimar, go ahead. Bababi. Yes. Dati ka mga kapata Pinoy dumande na silang karaturog pong pakasubawang alas 3 tingaga. Matindi. And kapag may minasabog na lausin da sa shelter, bomb shelter, and talagang halangkaw da ang tensyon ko niyan, and sabi ninda, garo mas matindi, nitairan ng kalaban.
iyo nga ni matindi na nag-rest back na yung Iran. Kung arog kan Andy Martabi, nag-rest back na. Oh, so sa Israel ito, Andy Mar, na mga kababayan na nagpaabot ng impormasyon? Roger on that. Isus Mariosep, ay nako, o di yun na po yan ang pinag-aantabayan niya to, international, ining kunyan, ining manungod dyan sa tension sa Medyo Oriente tabi, Oo. Declare na ang sarong special emergency Yes. situation Oo. duman sa home front across the entire state of Israel. Oo. And nagsabi kapag may sirena, daralagan sila duman sa bomb shelter. Ay, sus. Oh, sige lang yan, karapimi. Talaga kami nagkaraturog po pagkasubagaw. Ay, Gusto ko kutang i-Eric o de tensionado. Pasensya na ngayon. Pasensya na ngayon. Mga kababayan ko ini dyan sa Santo Domingo. Iyo tabi. Apo na, igwa man na kung midbid Endemar, itry ko daw. Iyo po. Aba. Sige, thank you so much Endemar. So that's the very latest duman sa Israel. Thank you so much Endemar. Diyan sa kamugtakanaan na pinagtatawan tayo ng attention because igwa ini po ng efekto sa satuya digdi. Bako man personalmente pero yung entire kumbaga peace and sabi na nga ni mari aka ini tulos ang international na merkado sa petrolyo. Skyrocketing prices na naman ini tabi sa supply asin sa presyo kan petrolyo. Yan, nagakontak kita duman sa Israel, nagri-ring, pero baka 10 oras duman. Pero daw, Endemar, ang kunyan, ang time difference ta sa Israel, tabi, kung anong oras duman ngunyan. Kada bes na may masirena, masururok sinda sa bomb shelter. Dahil na nagkakaraturog, sige na sa nang karape. Bako ining basta-basta ang kalaban ninda sa totoo lang. It's Iran. Iran is a nuclear capable country and bako yang basta-basta formidable an sa indang puwersas armadas and an sa indang aliados sa Muslim world. Gusto sabihin yung mga Naciones Orientes. Kaya arog po ka ng sitwasyon naman. Let's pray for world peace. What is happening, tabi, ha? So, manungod naman duman sa mga predictions baga tabi, aksidente sa... Go ahead, Endemar. 5 o'clock ang oras duman ngunyan. 5 a.m. Roger on that. Ay. So, 2 oras na yung katuro. Isus Mariosep. Thank you so much, Endemar. 5 a.m. duman ngunyan. Ayan, ang sabi sa kuya, nag-start ngayon sa bombing 3 o'clock. Bombing. Gustong sabihin, ang pigbubomba so Iran. Roger. Okay, Then, siyempre, nakahanda sin data ang sabi back, mabalos ang kalaban. Yes, Endemar, Ang copy. sabi, kaya ito daw, preemptive strike dito against Iran. Yes. Preemptive strike. Missile and UAV attack Yan. is expected man against the state of Israel and its civilian population. Ay, sus. Kaya ito dineklarar so So, yan nga. Dahil nga kami nagkakaturog, anytime may warning. May warning. Oho. Okay. Thank you so much, Endemar. That's the very latest. Hali po dyan sa news base sa mo yung satellite monitoring. Alas 5 nin maagahon duman sa Israel. Dai ng karaturog. Sain man na lugar duman sa Israel. Pati sa tuyang mga kababayan na mga Pilipino. Yaraon duman. Tabako ining basta-basta ngani. Ito preemptive strike. Tinarget. Missile attack and unmanned aerial vehicles ang ginamit kan Israel. Tinarget sa mga military installations na pigagamit man kan Iran na kunyan pang-rimati man sa saindang mga kalaban. Expected ang babalos kan Iran kaya pinagdeklara na sabitan na nga ni kasubago na state of national emergency and preparedness. Tanog sa naning tanog ang sirena. Sururok naman sila sa bomb shelter. Uyo po tabi ngunyan ang medyo compact kainita so Iran enot nang nagpatanid sa Estados Unidos de America. Pagkamo
puminingki man an sa indong mga military bases titirahon mi man sabi kan Iran. Kaya this is a very delicate situation po dyan sa Medio Oriente. So subaybayan tayan, we will keep you posted and we will air it up anytime na igon mga major na breakthrough sa sitwasyon na dyan sa Medio Oriente. Dagdagan tan istorya dyan sa luwas, aramon taan bit-bit man na informasyon ni kumpadreng Jimmy Nasalitan sa muyang Chief Reporter. DZGB On the Spot Report. Kumpadreng Jimmy Chief, maray na aga. Yes, salamat pare sa mga dagdag niya itong bareta. Ipinaghahanda na kan DPWH 3rd District sa pagi ni District Engineer Cornelio Relativo ang mga papel na document nindan na ang mga government structure of project sa pamitisan kan na Bulkang Mayon na namugtak sa peligro dahilan sa mga concessionaire o mga nagkukwari harani na lampas na duman sa 10 meter na distansya pundasyon na kan mga proyekto na namumugtak sa peligro. Mantang anrarom lampas na sa 1 meter. Matatandaan ka ito, gabos na mga reklamong ini nakanto sa Sangguniang Bayan kan ginubatan and kung dahil ko nasa sala ang clamor ka ito kan mga residentes na so ibang diki naglalataw na so kumbaga so kung sa tao naglalataw na so ulang minudensya. Yan balgagabos ini sa pulisya kan DPWH. Pero ang problema, ang kulatilya, dahil man sinda kipoder na magpapundo. Mantango niya, nakaulay giirara, nakaulay ay manyato si Engineer Richard Muit, Chief Camp Planning Division, na igwang mananggad sindanin na mga quarry concessionaire na nag-apply o mag-renew na certificate o permit sa Penro dahil na ninda pinag-issuean ki certification bilang requirement tabi pade. Roger. Sa madaling sabi, dakulaw ng posibilidad na igwanin mga parakware na iki-permit. Yan sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Asin i-take advantage na habang dahil pa nakakatukaw ang bagong gobernador na nagpatanid na bagay ni sa paaginin social media nag-post ang Governor-elect Noel Rosal na sa mga nagkukwari na daing permit magpuron po na magpundo. Pagsabing pag nagtukaw siya kakadireskubre man sa namaan mga ini kalugod sa kubon sinda iko na naman na pinalidad kunda sinda magpapurundo dyan asin na mumugtak sa peligro na mga government structures o mga project yan sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Ngunyan ang DPWH preparado na kaini in kaso na maghagad ang gobernador kan mga dokumentado nindang record yan sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Roger. Yan tabi pa diyan sa tuya mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises sa pamamayo ni Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio, Jimmy Nasalita, DZGB News. Thank you so much, Chief Jimmy Pading Jim. Jimmy Nasalita On the Spot Report. Yan, good morning man tabi dyan sa PYZ Enterprises. Yan, Papa Yankee Zulu Enterprises kay Sir Raul and Madam Maris Calio. Thank you so much for being a partner kan DCGB sa komunikasyon, lalo na ining mga VHF radios, dyan sila sa PYZ Enterprises. Jerome, naka-off yung ating monitor dito sa screen, and baka naka-on yung mic doon sa newsroom. Ayan, okay na. Thank you so much, Jerome and Padignald. O di, manungod man tabi, so nagaparaharapot man dyan sa Vira, Catanduanes. Yung very latest man po sa recount na ipinagkukundusir ngunyan dyan sa kargong pagkaalkalde kan Virac, tabi. Nagkaigwa na ning preliminary hearings and as posible baka next week baka next week igwa na ning manual count kitang makukuha dyan, mahihiling masusubaybayan po sa Virac.
So grupo baga ni Governor Boboy Kua nag-file sinda na recount halangkaw po so Claymore Kantawo mismo sa Virac Padignal. Halangkaw so Claymore Kantawo. Ta si Governor Boboy baga nagkandidato pagka-alkalde kan Virac. Ngunya na pierde. Ngunya duman sa lado ni Governor Boboy Kua as isa na kutaman iyan kundi so tawo na pa di ang igoning outcry nata ngayata arog ka ito. Dakol na mga barangay nagasabi sa muya ngaya sa barangay arami ngaya na si Governor Boboy ang makusog ang dinotomi pagka-alkalde. Gaman ngaya gayud pero kumbaga very evident pa di na kung talagang evident man na pierdi baga so tao dai ma-outcry dai ma-outcry dai magkagaw ng curiosity kung talagang evident man na pierdi baga o gana so saro pierdo saro minasilensyo na sa nabaga ang tao pero this time iba igoning halangkaw na Claymore ang tao what happened hilingon ngaya kung ang resulta reflects the true sentiment kung ano suna sa balota. Kaya, uyan di, sige, sabi ni Governor Boboy Kua sa kampo, we go to the process. Tanganing to erase once and for all, ano man na mga dapat na mapulinas and matanos, ang dapat matanos. Ang publiko, dapat mingeng maaraman if day nagkaigwaning interference o day nagkaigwaning problema sa pag-reflect kan tamang pinag-shadan mi duman sa balota kumpara duman sa na-transmit. Tawo na ang nagukunya ni makusog niya si Governor Boboy digdi sa Virac. What happened? Kung maghalang kaw yung resistance kan tawo, namamati man yan dyan eh. Bata may mga nagsisirkular pa dyan ng mga aligadong bareta na iyo ngaya makusog ang tao ngaya kay Governor Boboy Kua pero sarong kurit kugit sa nangaya yan mga aligasyon na nagbubutwa iba ngaya ang matukaw dyan sa kunyaan sa munisipyo pag-abot kan panahon o meaning to say bako si Governor Boboy Kua yan ang mga aligasyon sa nagbuburutwa dyan sarong kurit iyo ngaya ang tao sa inda pero sarong kurit kugit sa nangayan matukaw ini ngayang grupong ini o kung yan, mga aligasyones yan, So, to erase it once and for all, tama man ang ginibukan kampo ni Governor Boboy Kua. Let's go into the process. Yan. Bako sa kung ano-anong mga haka-haka, aligasyones. Tanganing, kung igwaning dapat na makuriran. And matanos, mapakusog ang pundasyon kan eleksyon. Bako, and matapos na yan na political divide dyan po sa Virac, Catanduanes. So, sabi, an ibabaga tabi, Padignal, nang sabi, pierdi nga yan, magparakon. Sa Virac dai, sige nga yan, idiretso moan. Tanganing maaraman talugod nga yan, ang tama kung ano man ang gad. Matabangan taan gobyerno, matabangan taan gabos na partidos na masettle na ining political animosity, ining gray area na ngayon dyan. This is to settle once and for all. In a civilized system under the rules of procedure and under the rules provided for by law, which is yung recount. Ang sabi nga ni kan iba dyan, buksan magkaarama na Padignal. Tama man pag manakukata dyan sa Virac, bukasan na ngayon kung anday nang dakol na kung anong mga legalities o kung for the sake of transparency, bukasan na ngayon yan. Tabi, yun ang Claymore kan kadaklan dyan sa Virac. Kundi, we submit and bow to the wisdom of the law. Sa nagkakapot kan kwan yan. Tapig sangat yan dyan sa sarong, ang nag-recount pag-araw ka yan, kunyan, korte. Yan. So, we should respect and procedure. Gabos, we should respect to the procedure, intent and spirit of the law. As in sa ipigpapautob na mandato, as in desisyones kan huwes. Yan. And ang pinakamagayon dyan, ilinaog sa proseso. Matapos na magpara-iriwal yan sa Facebook, sa Or Erestorya, na dai maning madesisyon kung
So kaipuhan na ilaog ta sa proseso. Tanganing igwa nin sabi na nga ni competent judicial authority na igwa ding poder na magdesisyon asid mag-enforcer kan ano man na desisyon. Manungod po diyan sa recount na yan diyan sa Virac katanduan na sa pagka-alkalde. So tama yan. Go into the process. Kung igwang dapat na itama, di itama. Kung tama ang resulta, mag-concede ang dapat na mag-concede. Tabi, yan. So, that's it, tabi. Ang very latest dyan, parang nagkaigwa na ng preliminary hearings. Dahil pa man yata, sukuan, pang 2 days ago, so informasyon na ako ata, dahil pa man itong manual na audit na, so pagbilang na, haliw na itong subalota duman sa na-secure na ngunyan na ballot box, and then sa saro-saro na yan. So pagka-gobernador man sana, o pagka-alkalde man sana kan Virac, so bibilangon manually manual recount, tabi. Yan, tanganing maaraman, kung na-reflect man ang God, duman sa electronic transmission, so totoong nasyedan duman, kung si Sayang binoto man agad sa pagka-alkalde. Kung tama ang resulta, so be it. Kung may sala, itanos. Matabangan taan gabos, ang gobyerno, ang proseso, ang institusyon na mapakusog pa ang dalagan kan idok akan na ining eleksyon digdi sa satuyang palibot. Anong advice mo tabi padignal mapupwede na? Sige, igwa kita ning biyo taod-taod tama ba? Kada Biyernes ba yon? Pero masunod mo na si Andy Mar, tama ba, Jerome? Pakitsa ko dito, Ada-eday ngunyan. O si Andy Mar po ang masunod, ha? Si News Director Mar ang masunod, alas 10:30, dahil tabi magali. DAR pala ngunyan na Biyernes, DAR, Department of Agrarian Reform. Tingog Kanbanwaan! Alamat kan sa idong pag-antabay. Happy weekend. Viva Señor Santo Cristo, and let's pray for world peace. May